Несмотря на то, что воины советской армии, чеченской национальности, героически сражались на фронтах Великой Отечественной войны, в вагонах для скота жители Чечни были депортированы в Сибирь и в казахстанские степи. Мы знаем, какая это огромная трагедия. Чеченский народ очень много страдал. Бусалба нах дара вай, хаза сибат ду вай. Дуьнен чохь майра къам ма ду вай къам. Ца хилча, вай лайна бала лалур ма бац. Барт боцуш хилар бахьана долуш, хьалхавала стаг ца хилча, тӀаьхьахӀитта накъостий ца хилла. Нохчийн къоман тӀехь харцонаш лелийна. Россин тахана волу паччахьо шозза нохчийн къоман къинтӀера даьлла аьлла, Ахьмад-Хьаьжа куьйгалле веъча, динца нисделла а долуш, дӀахӀоьттина-кх вай хала заманаш. Кхин цкъа а вай къоман гайта а ца гойтуш, дахар ирсе дойла. Тахана вай массо а хьехна заманашкахь дӀакхелхина болу гӀазоташ, дехьа хилахь, уьш сехьа хилахь, бахка башхалла йоцуш, цхьа барт бина, уьш массанна дӀадийр ду вай, массанна мел лур ду вай, массанна сагӀа доккхур ду вай. Дала мукъалахь юха а цкъа чӀагӀо йоккху вай. Вай къоман барт хилийта, Мухьаммад уммат барт хилийта къахьоьгуш ду вай. Дала мукъалахь вай Деле доьху вай, бусалба дин марша даккха вайна ницкъ балар, аьтту балар, доьналла далар, говзалла ялар, барт цхьаъ бар.